Najljepši film, Blindside. najboljša pesem, Nimam. najljepša hrana, Pašta s tuno. najljepša pijača, Dizel. filmski igralec, Tom Cruise. filmska igralka, Sandra Bullock. najljepši trenutek v tvojem življenju, Ko sem se rodil. kateri telefon uporabljaš, Nokia 6. najljepši šport poleg nogometa, Košarka. Barca Real, Inter. Ronaldo ali Messi, Rivaldo. nogometni idol, Rivaldo. kateri soigralec te najbolj nasmeje, Matija Kobetič. kateri soigralec največkrat zamuja, Filip Valenčič. kateri soigralec nima okusa za glasbo, Budjajvišič. to je trika zmaga Olimpije. Zmaga Olimpije.